Dicî بقومين إيك لخو بيش كرمات أبي خلاص أنا دعوة بنيشت مر اگر گتادی از دنگی خورا دکم یعنی ابتاد بجم رابه هم تادیه یا دنه هناك اظن ممكن دو سهرة بي وكذا وما درنگ خاوكر جو هناك ودنگي مرحي مرد خ... لا اراديها مرد سز دبي ها قلت دي ادم جيم يسوع انا ابتاد بجم ربي امين طب ليه ها امين هللويا براستی و فتره گشتکی من و پرس هنو ما بین من و خدا و من پرس دکر هر جاره من شوره خدا دخوند من پرس دکر من گوت یا رب از دبینم چقاس عائلات تین کنیسه و تین دارن اشخاص هاتن کنیسه فترة که هاتن کنیسه و جورک دن نهاتن جورک دن چون و نگارین لانی براستی خیره اگر کسی که قرار که به مسیح کافه ناقولویا اگر کسی که قرار که به مسیح کافه کوک ناقولویا نکو سعی د ثقافت ما دود مجتمع ما دو مرد گوتن جنات مسیحی و سر عرضه اما جهنم مالفرا بس لعزبين اكي بوشقا به جهنم مسیحی و کل جور به اما جنات ما کل ور به بس براستی نوانوکیا از تارد بجم وقتی کسی که قرار به مسیح هاره حیات به مسیح رو ناقولویا چقاس اشخاص هبین گت انجیل دخوینه پر اشخاص هبین دنکرنه مسیح بیستن لنكونين قبيل كورونا خيرا لاني دنكرني خب پر ما كان بي دنكرني جند تحدي تدو بي دنكرني جند تكج نفسي خو بشكينه تدو بي دنكرني جند تك نفسي خو عنكار بكل بيجند هاره اش بروي از لومانو كم پر اشخاص هاتن بیستن وش بي مسيح واقرين نكونين تمام بكرو لوما نوبه لاني حياة بالمسيح رو نا عادات ونا تقاليد ونا شريعه ايمان بالمسيح حياته حياة يومية حياة روج روجة نا مجرد عادات وتقاليدا ها نا مجرد تكي روج بقري او فطري خو بدي او نزم نو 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 موضوع جوي جوي مسألة ماسترة جبروت پر اشخاص ممكن تجي ناز دكي هاتن كنيسة وچين المدكن خدي جنديو وگرینه و دلی جنديو بغيرینه ليه اشخاص هنا عن جد هوتن جم مسيح بروستي هوتن جم مسيح وج مسيح حزدكن اشخاص هاي دخوزن وارن كنيسه ج كنيسه حزدكن ج خوك بروكو حزدكن ج تعليمين مسيح حزدكن قصصي تين جوتن جي حزدك بس حياتي خو تسليم مسيح بك والبين مسيح بمشي سرگند پرچاتنا د مابینه د اوا دمایا د مابینه د حیات دمایا و حیات لو حیات اجبروت تدبینه رعتبین هیا بارگرامبین هیا شوره مسیح دبیسه دبیجه واو چقو شورک و خوشه چقو شورک و پیروزه قصص مسیح دبیسه دبیجه امین واو کسی غنجی مسیح تنا لداغه اکی واره حیاتی خود تسلیم مسیح که تحدی پر مازن دبینه جبروی دیسا دبیجم دیسا لومانو به حیات به مسیح رو نقولویه حیات به مسیح رو چتنه او قصیره من عاف کن سر و گوتن پر اشخاص های هات کنیسه و حیاتی خود تسلیم مسیح کرد نه لانی اختبار کرد لانی مشاعر حس کرد حس کرد جوی اخوه حس کرد جوی کنیسه حس کرد لهفده کوم دبن حس کرد نه اختبار کرد نه ایمان کرد اجبر وقتك پر چوچک چوی صور بی یعنی نفت اللي حياتي خوي باره بس جف نزيك بيا لاني اختبار تنبي لاني جهندر دو وقت بمسيح ايمان كر تش طعم ناكر يقين ايمان دهندر دو تنا سر مشاعر بي امين وبمسيح ايمان كري امين اجي بايمان دكم بس لدرفو وقت خلق عنده محاربه بكي وقت خلق بيچو برفو گنده بكي ايش ايمان خو وگره لاني ايمان اساسي خو چه بي اساسي خو مشاعر بين اساسی خو نه اساس انه من اختبار کر شوره خوده براستی و فتره گشت که آنها تحدی بی وقت چتن بی اتر رو در باز دبیم و من و شور خوده پرس دکر مدگوت یا خدان از دبینم شوره تا پر مکنه ام دی انجیل دو دخوینن شوره تا پر مکنه لبس خیر شوره تا ضعیفه دنوف عائله دو دنوف عائله اب مؤمن دو دنوف عائله اتن کنیسه دو دنوف عائله خدمتکار دو دنوف عائله اشخاص محمد يا رب خير شورتا الضعيفه خير مفعوله شورتا الضعيفه خير تدبينه في عائلنا بارگرانن خير تدنره في عائلنا وستيانا. Xêra te dinere vê aîlno dibê hesê borî vê dinê gîl sergêndî. Xudan xêra te dinere tu dibîne xizmetkor hene xizmet dikin vê şobîn. Xêra pê difikirin ino xizmet ibekî mezin e. Xêra wextê tên derin tu pê dihesê ne bi şexef ne bi şobîn xizmet navê te dikin û bi rastî berê giya vê şor ji min re bû û cewabê Xwedê ser dilê min ew ser heyatê min şexsî pir giran bû û ez mê dikim hîro di xîlalê vê îxtîbar re ew di xîlalê vê qisat re Xwedê her kes ji me tiştekî bitegînê. Eheba wextê em hatin kinîsê û me tişt ser Mesîh nizanî, ewel car em hatin kinîsê û me tişt ser Mesîh nizanî û me hat ser Mesîh 20 20 20 û rojê me qerar kir em bi pê Mesîh kefin, qisat xelos nebî, qisatê ji vir de dest pê kir. La yumkin, la yumkin, la yumkin Îblîs ew şeytan bêlê tu heyatê xwe bi Mesîh re tu temam bike. Heyat bi Mesîh re negî halêlûya ya. Lê heyat bi Mesîh re temen e. Ji ber wê eşxas in tu dibînê tên kinîsê naxwazin vê temen bidin. Dixwazin wekî berê bin bes tê kinîsê. Naxwazê temen bidê. Heyat bi Mesîh re temen tê de heye. Tu kê temen bidê. Û ex hemû dê temen çi ye? Temen heyatê te ye. Ex hemû dê min fehm nakir. Ço heyat temen heyatê min e? Yanî wextê te bi Mesîh îman kir, tu kê qerar kê. Hîro ez dixwazim te dînim pîşê di xeyaro. Di dor pîşê me hene. Dorek navî xwe dorê cesed e, ê alemê ye û dorek heye navî xwe ruh e. Di dor pîşê te hene. Di dor pîşê min û te hene vê sibê. Yek ê cesed e, ê heyatê me kevin e û yek jî dorê heyatê ye, ê heyat ebedî ye. Hîro ez te li pîşê van her dorino sekinîne. Îxtiyar bi dest kê ye? Bi dest min e û bi dest te ye. Ez dixwazim ez te re bêjim wextê te bi Mesîh îman kir û Mesîh te dawet kir, hedefeke Xwedê ji heyatê te re heye, ne xêrî ne qe. Ehebe mustehîl e tu Încîl giştekî bixwînê, şexsek rastî Mesîh hat û texyîr di heyatê gindê de çênebî. Mustehîl e. Mustehîl e ey şexs Mesîh rastî gende hat û texyîr di heyatê gende de çênebî. Ez dixwazim ez ji we pirs bikim, wîn çiqas ecêb dimînin wextê wîn di nav hevdu de deyn dikin, wîn dibên meqûl e filan kes hoqo sol tê kinîsê û texyîr di heyatê gende de çênebîye. Wîn çiqas car wîn we dikin. Wîn çiqas car vê şûr dibîsin. Wîn çiqas car li hevdu rûniştine dibêjin lo meqûl e, lo qet tiştik nebir. Û elfikre kinîsê me marûf e bi îçtîmaata. Kinîsê me marûf e bi îçtîmaata. Rûkê îçtîma heye û rê din jî heye. Rûkê erê rûkê erê. Rûkê erê rûkê erê. Bes wîn zanin sualê min ji Xwedê û hêviyê dilê min min digot Xudan şurêta pir mekine. Şurêta pir mekine. Vê eşxasê tên şurêta dibîsin. Xêra texyîr di hewtê gêndiyo de tune ye. Xêra hîn hewtê gêndiyo qiswet, xem û borgironbûn. Mesîh, tu xelkê konê bixeyrînê, bes xêra em ne tên xeyrandin. Xêra berekê di hewtê me de tune ye. Xêra ni'metê te di hewtê me de tune ye. Hûn dixwazin cewab zanibin? Cewab, Em ne multezim in di îmanê xwe de bi Xwedê re. Ax Hemûdê yanê çû yanê eleqetê me ne dost e em ne emîn in eleqetê me tîcehê wî. Hemûdê yanê çû ê min bi şekil şexsî û Xwedê ser vê mewduê ez tewbîx kirim. Wextê min hat bi Mesîh îman kir û min got ez ê Mesîh im, min îxtiyar kir el pê Mesîh herim. Ax Hemûdê lê tiştê din wextê ez hatim min ser Mesîh xwend Mesîh ez dînom pîşê ti îxtiyar o, yo ez yo alem. Ti nikanê alemê bi xwe rûynê heytê îmanê. Gerek ti îxtiyar kê. Wîn zanin eheba 90% ji eşxasê bi pê Mesîh ketin û vegerên heyatê xwe yî berê wîn zanin xwestin heyatê xwe kevin wînin heyatê îmanê. Xwestin wînin kinîsê bi xwe re, heyatê xwe yê kevin. Lê Mesîh ne careke vê tişt qebûl dike. Yo ez, yo alem. Wîn zanine heba. Wextê em di alemê de bîn qisîr av ke ez ke şexs di alemê de bîn min timî difikirî ez kê xwe çû biemnînim îştê musteqbel ekê çû herbû bim hîn ez çûçik bîm te dibîne ge şexsekî ona neşît bê vêr dibêjin heval ber diwêr bê ê xwe bidebrînê yanî herbû bê tu zanê xwe biemnînê bi dengkirinê ginde bi lafzite ginde bi tişto elmuhim min li xwe ê xwe biemnînê wî zanin û timî fikirê me bi çi meşgul bî ê em kê çi bixwin em kê çi vexin heger ge em zewicîn em kê qiçkî xwe dikijin mektebê ke Em ke herin ku eceb em ke Libnanê bin, em ke herin Efrîn, lê mewdûhê îqomê me, mewdûhê îqom Hev hedîsê me giş dikin. Hev hedîsê me giş dikin. Wî zanin iltîzamê me bi Xwedê re me terkîz nekirî ser wî. Oqlê me ne li cem wî ye bi seraha. Her cana em tên kenîsê em rûniştine bes oqlê me li cîkî din e. Hecano em ke xidam ez xwesê xizmet dikin em şûrê Xwedê dixwînin bes gi îkinde etehedak ez ta pirs kim te çi xwendiye gi tu zanibê te çi xwendiye. Ho dizîndin çi min zani xêr e lenî wextê ez dixwînim wextê el pişê şûrê Xwedê rûniştime ez naxwînim ez bibêjim Xudan tu hir û tu ji min çi dixwazê ez biîşim rojê min ji destpêkê de tu çi ji min dixwazê. Tu çi ji min dixwazî Xudan? Şûrê te ke çi li ber min bielmînê? Ez hozir im, ez şûrê te ehîro li pişêş Hûn zanin, xisrav bikin. Pir car heye em şûrê Xwedê dixwînin manê damêrî me vehesîbê. Xêr e tu dibê li eme exadê min caro mero du roj şûrê Xwedê venekirî. Tu derê tu dibê Lûqa no. Sifir eded no. Kes nîye? Ê. Tê bixwînê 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 emîn. Îkinde tu nizanî te çi xwendiye. Nizanî xêr e? Lenî dilê me ne li ser şor e. Em ji bîr dikin. Lenî wextê em şorê Xwedê dixwînin 50,000 fikre di mêjî me de heye. Bikun wextê tu şorê Xwedê dixwînî tu 50,000 tişt tu difikirê. Di vir re dikefî, di vir re dertê. Me tişt fêde nedî. Wî zanin eheba. Berî min şexsî min ji Yesûa îtîzar kir, min got, Erê, ez pîşê te îtîraf dikim, pir car heye ez şûrê te dixwînim. Mumkin tu şûrê Xwedê naxwînî, bes mumkin tu dibîsî. Em ji kinîsê der tên vê şûr mef'ûliyê gin di heyatê me de çi ye? Di malê me de vê mef'ûl çi ye? Wî zanin? Wextê tu tê Telmezê, wextê tu tê Şebîbê, wextê tu rûyê Ehedê tê, wextê tu rûyê Çarşemê tê, ma olî şûrê Xwedê di heyatê te çi ye? Wî zanin eheba Xwedê me îxtiyar kir manê tu bereke bê, manê tu mubareke bê. Gil gil gilê vê şûr vê quwet Xwedê bi Îbrahîm re kir. Tekûn mubarek bi dixûlîk we xurûcîke. Tê mubarek bê, bes tu zanî tê kî cix mubarek bê? Wextê tu li pîşê îxtiyar bisekinê, tu bêjî Xudan ez dest ji ber heyatê kevin ber didim. Westêm ehdekî nû bi te re dîtin. Çetin e? Erê. Çetin e? Erê. Tu pê nahesê ano tu istigrab namînê em ke mu'mînîn vê fetrê em kê li Efrîn bin li em kê Libnanê bin. Heger ge em Libnanê bin şixul bisikinê em ê rezîl bin. Heger ge em han Efrîn şixul tune bê em ê rezîl bin. Wî zanin ehebba ez dixwazim ez tişt bim. Û vê tişt min îxtîbar kir şexsiyen. Wî zanin çiqas tesîr ê vê gotin, vê fikir ser eleqetê me tev Xwedê heye? Sê çor oyet heye ez kê bixwînim û ez we'd didim te sîqet dikim tu vê çor oyet ji min rindtir zanê. Ez difikirim ê me ke bi şekil şexsî zenbê me çi ye pîşê Xwedê, ew zeîfînê me pîşê Xwedê çi ye, em şorê Xwedê înan nakin. Ex Hemûdê! Giyo meke yak em mu'min im. No tu jî sorry. Yanî çû şûrê Xwedê înan nakin, em şûrê Xwedê zanin bes em înan nakin. Ez dixwazim ez te re bêjim heger ge em mikrofon bi te dim, mayk bi te dim ez te re bêjim çiqas car Xwedê di Încîl de Yesûa di Încîl de bi te re got matirs. Tê bê wû tu xêr ditirsê. Çiqo carin te xwend dihat kinîseyê û te di qisa 120 Mesîh bi te re dibêje heger ge enonî çûka jêr dişînim tu ji çûka mamtir e. Tu karê min bike û ez ê karê te bikim. Te çiqo car bîstiye? Pir. Tu xêr înan nakê. Tu xêr înan nakê. Tu xêr tu înan nakê Xwedê bi te re dibêje tê mubarek bê. Tu xêr tu înan nakê. Min zanin xêr e? Lenî şeytan dixwaze em vegerin heyatê kevin. Îblîs dixwaze me vegerînê qiswetê berê, me vegerînê borgiranbînê berê, me vegerînê efkarê berê, me vegerînê meşairê berê. Îblîs naxwaze tu bi Mesîh re tu temam bikê. Li enî wextê tu bi Mesîh re tu temam bikê tê kesekî mubarek bê. Li kesekî mubarek bê ne bes perê te hebe. Di derê Tewrat dixwînê di sifir tesniyê de Îsahê da û 80 dibêje, Her cîkî destî xwe te kirê wê ciyayê mubarek be. Her cîkî te lingê xwe çekirê tu çûyî tê mubarek be. Lo heto heto hegir gi pezî te zo û wê çêlik wê berx wê ke'r ê jê tê ê mubarek be. Heto te genmî xwe çand wê genima mubarek be. Ciyê ku derê tu çûyî tê mubarek be. Bes tu zanî kî co? Wextê eleqetê me tev wî emîn be. Eheba her kes ji me li vir tu ne xêrî neq tu li vi derê ye. Heger gi tu û kulfetê xwe tu û tenê tu ne xêrî li vir e. Ez dixwazim ez te re bêjim wextê Mesîh te re got were wî zonî musteqbelkê çi be. Ez dixwazim ez te re bêjim molê dinê gî û perê dinê gî û hewşê dinê gî û mol û milkê Xudanê te ji te re rakirine. Nikonê wê qîmet ê Mesîh ji te re çêkirî bi te dê. Mustehîl e. Mustehîl e bê qîmet kesik nikonê bi te dê. Ê min şexsiyen ez pir bê difikirîm, ez mezin bibim ekê dîkonê xwe vekim, ez mezin bibim ekê mokînê xwe bikirim, ez mezin bibim, ez mezin bibim, ez mezin bibim, ez mezin û ez mezin bîm. Bes hûn zanin çiqas însên we'd da virançî derket. Bes Xwedê emîn e dengkirinê xwe da. Deng emîn e dengkirinê xwe da. Hîro gehew bi tar dibêje tê mubarek bê, tînan dike. Tînan dike te kesekî mubarek e. Tu înan dike tu kesekî mubarek e. Tu îman dike tu low e û tu qîz e tu ji Xwedê re. Tu îman dike Încîl dibêje ez çûçik bîm, di emsal de dibêje ez çûçik bîm. Wînin bîrê min yo emsal yo mezmûr dibêje ez çûçik bîm û heta emrî min bî hoqa sal. Min nedî ez ji xwe ser emîn im bi Xwedê re mihtacî qurşekî bibî. Tu înan dike erê bes e vê xem û qiswet dînyo lîkî bes e. Mesîh tiştik ji te re tiştê ez û tu pê difikirin musteqbel em kê bikin pir sexîf e. Bî heşt û niha sal in min Mesîh îman kiriye, cihê Mesîh ez birimê û eşxasê ez bi gendiyê re rûniştin dam, ne Xudanê min û ne xêncî Xudanê min konî ji min re bikirana. Bes tu zanî manê çi? Lenî min înan kir. Min înan kir hewa konê bike û min înan kir ez bi wî re emîn bim. Ayeteke heye ku em evdar bixwînin hem manê wî sahî bin hûn peliko vekin. Di Galatiya de Galatiya şeş sifrek heye nivîgin di Galatiya ye û di peymanê nû de di ehdî ecer de. Galatiya şeş. Bî kile xwe bê em ji Galatiya şeş dixwînin xew kirî min ro bê please. Galatiya şeş. Ayet Ayet 14. Binire Bolos şexsek bî, Bolos şexsek bî, kî Bolos nas dike destî xwe rakin? Marûf e elmuhim. Bolos kesek bî Mesîh nas nedikir û heyatê gin di şevreşi bî. Wextê Bolos hat Mesîh nas kir û heyatê xwe teslîm Mesîh kir, piştî îmanê piştî îmanê tişt e'lan kir. Got. Ayet 14. Dibêje lê ji cîhetê min de hêviye dilê min Fehaşa lî en eftexir illa bi salîb Rabbina Yesu'el Mesîh. Ne bes wano. Ne bes wano kî. Lê elezî bihî qed sulibel alem lî we ene lîl alem. Mesîh ji ber min ve bi ser salîb ket û ez jî ji ber wî heytê xwe dikim qurban, ez ji wî re biîşim ne ji xwe re. Ez dixwazim ev te bim şekil şexsî. Dikane vê ayetê bi heytê xwe re muqerene bike? Dikane vê ayet bi heytê xwe re muqerene bike? Elezî bihî qud sulibe el alem lî we ena lîl alem. Ez dixwazim ez te re bêjim, tu zanê tu çi meslûb bê ser alemê? Yanî tu bi xwestekê ê hono bedenê te te muharebe dike tu bêjî no. Mesîh dibêje çi? Yanî heger gi te dît tu tirsiye û tu mitleb bike, wîn zanin ekter tişt şobînekê te didizê, ekter tişt selamê te didizê tu musteqbel bifikirê. Ez we'd didim te, soz didim te. Madem tu bi musteqbel difikirê, tu di emrê xwe de şano bê. Lanî vê erd ê em sergên diîşîne erdikî mel'ûn e. Erdikî siyasetê dimeşê siyasetê îblîs e. Î mezin î çûçik doqiltînê û î dolorikî zêde bidê ê pêl ê din. Erdikî mel'ûn e. Erdikî mel'ûn e. Erdikî şeytan tê de ana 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 an dixilxilê. Ji ber wê ez dixwazim ez te re bêjim. Çend kes ji we zanin Încîl dibêje eno Xwedê ji we re xitat selam la şer dînaye. Hûn çend zanin vê ayet? Hûn çend vê ayet zanin? Hûn çend vê ayet zanin? Min ji we re çi hazir kiriye? Xitat selam la şer. Wî re dixwazim ez te re bêjim. Mişkilê me ne bi Xwedê re, mişkilê me em gotinê wî înan nakin. Gotinê wî em îno nakin. Em dibêjin, em din dibîsin di wazê de me re dibêje, Xwedê dibêje wîn qiçkê min in, heger gi dêk û bavê qiçkê xwe ber nadin û heyatê xwe ji ber qiçkê xwe ve didin, çû lê wîn. Heger gi dêk qiçkê xwe ber de ew e ber nadim. Em ji vir dertên. Heger gi me terhîl kin, heke çi bibe ya Rebî dexîlek. Me re hore bike. Ence de ser dibêjim, ence de bibîsin. Kam vê ayet bi hev diro bixwînin ji kerem wa bê. Di Mezmûr 44 de Peymanê Kevin Ehd el Qedîm Mezmûr 44 û ez dixwazim her kî car tu li pîşê Xwedê rûnişt tu vê ayet werê bîrê te. Hemûdê 44 çi xwest? 21. Ayet bibîsin eheba ayet 20 dibêje vê mezmûrê ez mişkiriye dibêje In kunna qed neseyna ism ilahina we saleyna li ilahin xerîb. Vê şexsê mezmûr yoz mişkiriye di zerfek çetin ro derbas dibî û di wedekî pir çetin ro derbas dibî û hewa ecêb maye. Dibêje heger em bi Xwedê ro emîn in xêr e vê tengose hotî ser me. Ayet 21 binire. Dixwazin tu anu lê binirî û tu bi xwe, tu bi şexsê xwe anu bi çav min li çavê te bixwînin. Ayetê 21 dibêje Efela yefhasullah an haza li'innehu huwe ya'rif xefayat Ku em cok din bixwînin. Ku em cok din bixwînin. Efela yefhas Allah an haza li'innehu huwe ya'rif xefayat el-qelb Wîn zanin di tercemê heyat de dibêje çi? Dibêje Ela ya'rif Allah zalike ve huwe allam el-ğuyub Ve huwe allam el-ğuyub Wîn zanin xêra heba her carê em dibêjin Xudan em ji te hez dikin û Xudên hîndir me dibîne û em sîqatê bi gotinê wî nakin hewkê çû me îstixdam ke hewkê te çû îstixdam ke tu med'u e manê tu mubarek bê Tu ne med'u e. Manê tu di şorê Xwedê bixwînî û tu sîqet pê nakî. Mişkilê me em şorê Xwedê înan nakin. Hemû di carek din bibe. Mişkilê me em dibên em ji Xwedê hez dikin bes em şorê wî înan nakin. Ez dixwazim vê sibê ez te re bêjim ez û te ve hesabê xwe muracea bikin. Heger ku tu zanê Mesîh ew Xwedê heyatê ye. Te xemê çi xwariye, te qiswetê çi ro kiriye? Te vê bor, vê bor, Îblîs dixwaze wê, wê bor giranbînê tu jê xelos bîye dîsa çekê ser serî te. Ya me, ya me, em dixwazin bi Mesîh re biîşin, bes fikirê me, em kê musteqbel çi bikin? Em kê vî lo wî şolê em hana porî ki hew jê re meşxûl e, bîznês e, herbû e. Bi rêkekê digerê tê kenîseyê xizmet dike, rêkekê digerê bisefirê, rêk herbû xwe di em nîne hûn zanin. Em kê çi bikin, em kê çi bikin? Hur û cema îrs elehan îrseliyê werin, ev ser rêkê hesab dikim gi perê min hûn bin, herim dokevim Sûriyê, meşrû xwe vekim, ez û qiçko biçin. Hemdulillah halê me. Hûn zanin efela ye'lem xefeyatil qulûb? Ji ber wê dengkirinê me ne muhim e, ekterî rixbê hindir me, şexefê dilê me çi ye? Min xwe bi çonga berda pîşê Xwedê, min got Xudan ez ji te îtîzar dikim, her carekê min şorê te dixwand û aqilê min li deriko din bî. Ez ji te îtîzar dikim, ena esêf. Wîn zanin eheba, wîn dibînin çiqas çiqas mişkile di nav aîla de çêdibe, aîle mu'min ne ê alemê, aîle mu'min, aîle bawermend çiqas mişkile di nav navberê gendiya de çêdibe. Wîn zanin sebebê mişkilê çi ye? Sebebê mişkilê lenî încîl ne esasê mal e. Mişkilok çêbî dixwaze wek kêfî xwe hilkin ne wekî încîl dibê. Ena esif. Ez pê dihesim vê şûr vê sibê pir ters e bes e. Hev hunu mizgînîk ji Xwedê de ji her ji me keskê re ye. Nizanin? Ez û ez û ez û kulfetî xwe em timî digirin hev xêr e. Qosî em hesûbî pero dikin em hesûbî sîqetê Xwedê nakin di mal de. Lê ekê çi bibê? Ino ku te ser man ber digote Xwedê hew şivanê min e. Efela ya'lem efela efela ya'lem xefayel qulûb? Ez dixwazim şexsiyen ku te tu kete însan. Heger keskî bi te re got ez ji te hez dikim û sîqet dengkirinê te nekir, tê çi ser bifikirê? Tê çi sergên di bifikirê? Tu çû li kinîseyê tu dibêjê emîn û tu vedigere heyatê xwe yê berê. Tu çû hetê qiçkê xwe tekrîs dikê li kinîseyê û tu qiçkê xwe didê alemê. Efela ya efela ya'lem xefayel qulûb? Hew nizanê em kunin ser wî veşêrin. Korintos di duyê de ayet 5. Korintos ê di duyê û ayet 5. Ayet 6. Hûn gihîştine؟ اخوتي احبائي صباح الخير من جديد. Carek ecar roj baş. Ayet 5 dibêje هو قد مات عوضا عن الجميع. أشخاص تولي بمروبن please. هو قد مات عوضا عن الجميع حتى لا يعيش الأحياء فيما بعد لأنفسهم بل بخوين المرش كرموابه وين جشتني؟ Okay كم بفضل بخوينن هو قد مات عوضا عن الجميع. وصامت كريه أبات يسولفون معي okay okay آيات دو بينج بفضل بخوينن هو قد مات عوضا عن الجميع حتى لا يعيش الأحياء فيما بعد بل الذي مات عوضا عنهم ثم قام. إذا نحن منذ الآن لا نعرف أحد معرفة بشرية، ولكن إن كنا قد عرفنا المسيح معرفة بشرية فنحن الآن لا نعرفه. آيات دوحات فإنه إذ كان أحد في المسيح هەگەر کەسێک ئیمان کرد و حەیاتێ خۆ تەسلیم مەسیح کرد دەبی ئینسانێکی نوو. حەموودێ لێ فکرێ بارێ ئەتخوازم ئەستار بێژم تو دخوازێ مەسیح تا استخدام که تو دخوازێ تە مبارەک بێ تو دخوازێ تە ئێ خودێ بێ تە نا ئێ عالەمێ بێ ئەرێ ئەتخوازم ئەستار بێژم بێ فترێ تو بچ دفکرێ چ فکرێ te biriye tu bi çi meşgûl e çi nêlê tu şûrê Xwedê fehm bike wîn dibînin mişkilok çûçik mabênê dua û îlaçê dibe bi sala hev diaf nakin û heta lew bawermend bin wîn zanin xêr e lenî em ne meşgûl in bi şûrê Xwedê em meşgûl in bi heyatî xwe em meşgûl in bi qiçkê xwe Tu dibîne tiştek çûçik mabênê du kes çê dibe her kes xweş bê li malê xwe bê ha te bîrê heyatê kevin kir İblîs te diftilînê fikrê berê hev fikrê İblîs e ne fikrê Mesîh e biftil İncîl bi te re dibêje çi ser xokê te ser birokî te biftil kitab muqeddes te re dibêje çi. Dibêje El-kethîr yed'ûn wel-qelîl yexlusûn. Tu kê ji kîjanê bê? El-kesîr yed'ûn wel-qelîl yexlusûn. El-kesîr yed'ûn wel-qelîl yexlusûn. Hûn zanin pir eşxas heye mumkin li me sêr dike û mumkin tu li vê ciyî ye. Ez dixwazim ez te re bêjim heyat vêyî Mesîh virreka pir mezin e. Heyat vêyî Mesîh, gi Mesîh di heyatê te de tune bê, heyatkî virr e. Wî zanin xêr e? Yanî heger gi kesekî din heba bigota Ena huwa Rabbul heyat, min ê te bişanda cem gên di. Min ê te bişanda cem gên di. Hîro ez dixwazim ez te re bêjim. Tu dixwazê Mesîh te îstixdam ke? Ax hemû dê bes ez nikanim. Çiqo car te ser Mesîh 20 mucîze binirin, kesekî erwah tê de bîn, hat pişê Mesîh sekinî û xwest bi Mesîh re vê kesî erwah tê de ne, xwest bi Mesîh re deng ke. Mesîh vir got çi? Şşşş! Ez te emir dikim, tu ji vê şexsê derkefê. Dervo. Ez dixwazim ez te re bêjim, Elîazer kesekî mirî bû, kefen kiribûn. Mesîh li pişê tirbê sekinî û got, Elîazer, ez te re dibêjim derkeve. Mesîh di ser ovê re meşî û bi ovê re got, Şşşş! Ew sekinî. Hûn zanin eheba? Nefs vê quwet ê bi Mesîh do, do min û te. Leqed menehehum el-heq fi en yesîrû ewladallah. Hîro dixwazim ez te re bêjim, çira ê te hûn tu çûyî mal, ne li kinîsê. Tu çûyî mal tu hûn qopî xwe bigirê û tu xwe muracea bikê. Û tu sekê tiştê di heyatê te de ne gor dilê Mesîh e, tu vê sultan ê Mesîh do te tu îstixdam kê. Tu îstix mebêje ez nikanim. Her carê tu bê ez nikanim, vê tişt mastir dibe di hundir te de. Bes hûn zanin fetwa pir mezin e ya em kedî dinin, em însan in. Xwedê nizanê tê însan e. Zanê. Wextê Xwedê vê şor ji min û te xwest nizanî em însan in. Çima? Bes hûn zanin? Heger gi Xwedê dibêje, Mesîh te dibêje heyatê berê bar de, Rihê Pîroz tişt di hundir te de diçînê manê tu kanibê bar de. Ne bi quwetê te ye. Heger gi Mesîh te dibê sîqat ke, Rihê Pîroz tişt di hundir te de diçînê manê tu kanibê sîqat ke. Hîro dixwazim ez te re bêjim. Tu dixwazê bi sala here were û tu dixwazê tu qerarekê bibê, tu kesekî mubarek bê. Ez dixwazim ez te re bêjim, mumkin tu xadêm e, mumkin tu xadîmê ye û hîn tiştin pîs di hewtê te de hene ê kevin. Çira yê te heye tu vê tişt îstixdam bikî wextê tu li pişê Mesîh rûnişt, tu bi bedenê xwe re bê. Ez li mê dikim bi navê Yesû el Mesîh. Vê fikir ê di serî min de ez te re dibêjim derveyî bedenê min bê. Û bedenê te dixwaze tu muharebe dibe, tu muharebe dibe bedenê te bîrê kiriye, bîrê alemê kiriye, bîrê pero kiriye, bîrê ticarliqiyê kiriye, bîrê Ewropa kiriye, bîrê gi tiştî kiriye. Dixwaze te ji Mesîh bidizê. Manê te bibe alemê berê, manê te bin paskê xwe ke. Çira yê te heye? Tu vê sultan ê Mesîh do deste te îstixdam ke û tu bêje, ey fikir di fikrê min de heye. Şşşş! Ez emir dikim bi îsm Rab Yesûa tu derveyî bedenê min bê. Vê fetrê tu bi çi meşgûl e? Di vê fetrê tu bi çi meşgûl e? Oxlî te çi bor giranbîn rakiriye? Tu şûrê Xwedê dixwînî şohîd hindir te de tune. Tu tê xizmet bihesibîn tu bi zorê hatiye. Tu xwe birokê xwe dinirê tu bihesibîn mumkin tu bi çavê qiçkê Xwedê lê nanirê. Wî zanin? Lenî tu ne multezim e bi îmanê xwe. Wî ra dixwazim ez te re bêjim, Xwedê musteqbelek ji te re rakiriye ê tu pê caran nefkiriye. Û ne carekê Yesûayê te berdê. Yesûa carekê telemîzê xwe bernadon te jî bernadê. Bes hûn zanin, her kesekî sîqetê xwe pê kir neşikîn. Bes eşxasê xwestin lingik li alemê biîşin û lingik li vê dinê biîşin. Pir eşxas hebîn dest ji ber heyatê îmanê berdon û vegerin heyatê alemê. Vegerîn heytê alemê. Hokê min birokê min hîro ez dixwazim ez te re bêjim. Çira ê te heye tu çî mal tu dan kefê ser çûn ga tu bêjê Mesîh tiştê tu jê hez nake dervî heyatê min bê. Coxir el pîşê rihê pîroz çî ye? Pir eşxas hene. Di kinîsa de xizmet dikin hîn cinis di hewtê gundiyo de heye. Hîn edê sirriyê di hewtê gundiyo de heye. Hîn bi jinê xwe re xwîn in. Hîn pere hew Xwedê ye di hewtê gundiyo de. Hîn vir û nesobliqa Xwedê ye di hewtê gundiyo de. Îro vê sultan îstixdam ke. Rihê pîroz nexêrî nex vê sulta do te. Şixulkê mêjî te bixe. Şşş! Dervê bedenê min bê bi isim Rab Yesûa. Dervo bê. Dervê bedenê min bê bi isim Rab Yesûa. Kam pê bisekine ji kerema we bê. Ku her kesek me çavê xwe girtî, her kesek li me sêr dike. Te çavê xwe girtiye bêjê Xudan tu ji min çi dixwaze ez bikim Xudan. Tikê ser çi ji ro e'tîzor bikê berî tu ji viderê derê tikê ser çi e'tîzor bikê ji wî ro. Xemê te qiçik in, xemê te mekteb e, xemê te qiswet e. Xemê te tikê li ku derê bê? Ez dixwazim ez te re bêjim cî tu lê bê Yesûa ê bi te ro lê bê. Cî tu lê bê Yesûa ê lê bê. Bes bi eleqetê xwe bi Xwedê re emîn be. Tiştê Yesûa, tiştê ne muqedes, ne pîroz di heyatê te de û te çavê xwe girtî, bibêje ez dimê dikim bi navê Xudan Yesûa el-Mesîh. Ez berî ji kinîsê derêm e we'd didim te e multezê bim bi te ro. Ez emîn bim bi te ro. Ez emîn bim bi. Tu wekî Yuhenna bê, tu wekî Mirqus bê, tu wekî Metta bê, tu wekî Fîlîpos bê, tu wekî Tîmosewos bê. Tu mubarek bê, tu mubarek bê. Mesîh te îxtiyar kir nexirî neq manê tu mubarek bê, tu xizmet navê wî kê. Tu navê wî e'lon kê, tu sefîr bê pîşê wî. Tu dixwazê tu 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 ticar bê lê tu dixwazê tu sefîr bê ji ber Mesîh ve. Tu kîjan dixwazê? Eşxas nehayê îxtiyar kirin mu'mên cesedî bin, werin kinîsê li heyatê berê bi'îşin. Hew no hurr in. Bes lê tu çi dixwazê? Çirey te tu we'dê xwe tecdîd kir bi Mesîh re hûro? Tu multezim bî, îşî te bi derdorî te tune ye. Îblîs me muharebe dike bi xelkê derdorî me. Binir filonî, binir filonî, ez dixwazim ez derbêjim tu li ku derê ye? Ser ser Eyûb hat yozmîşkirin ino Eyûb bi dilekî kamil bi pê wî ket. Mî zanin kes kamil tena xêncî Xwedê. Bes manesiyê gende bi rixbet kono hundir dilê xwe do pê Xwedê ketibî emîn bî. Emîn bî. Emîn bî. Ez dixwazim ez bêjim ez xwesê şebîbê li vi derê niyal kon gi dawê Xwedê ji te re ye niyalek. Ez dixwazim ez te re bêjim musteqbel û şixul û nizam çi û nizam çi û nizam çi û nizam çi. Milo çavê te li ser wî bê. Milo çavê te li ser wî bê. Û ê din îşê wî ye. Musteqbel di nav destê wî de. Tu nizanî sibo çi heye bes musteqbel di nav destê wî de. Bi wî sîqet bike. Bi wî sîqet bike tê mubarek bê di malê xwe de. Tê mubarek bê her cîkî tu derê. Her em li hevdu dinirin em hevdu ji derve vo dibînin. Bes heger gi tiştin he rihê pîroz pêş te dikê nokot hewtê te do. Mumkîn tu pir hesabî pero dikê. Mumkîn te pir xemê musteqbel xoriye. Mumkîn tu vê fetrê hano rihê herbû hatî dûr te tu bes tu dixwazê tu xwe bi dûnkî biemnînê. Hev hev îblîs. Hev îblîs wextê hot dûr Adem û Hewa. Hev îblîs wextê hot cem Yesû got, Elasas tu lawê Xwedê ye, elasas tu hano. Wî re dixwazim ez te re bêjim bi vê dengnal bibêje, Şşşş! Şşş! Tu terkîz ke ser dawê te. Mesîh te dawet kir manê tu law û qîz bê jê re. Manê tu kesekî mubarek bê. Kesekî mubarek bê, kesekî munqad bê bi hudûrê Xwedê. Kesekî munqad bê. Ax hemû de nikarim ji vê xetiyê xelas bim, we mebê. Mesîhê bi te re hur bike. Rihê pîroz bi te re ye, metirse. Bes tu îlon bike, înan ke. Her carê dilî te xwest bê, Şşşş! Ez ê Mesîh im. Min dest ji ber alemê berda. Ha el eşya el etîqe qed medat. Çi? Min dest ji ber heytê kevin berda. Ez semih nakim ez biftilim heytê xwe yê kevin. Lê min bi Mesîh re temam kiriye. Ez kê sefîr bim ji Mesîh re û ekê ne ebd bim ji Îblîs re. Ekê ne kole bim ji Îblîs re, şeytên re. Vê di deqano bi şekil şexsî tu kê vê re bêjî çi? Heta ez xwe li me sêr dikin di deqo me xelas kir. Tu kê vê bêjî çi? Tu kê ser çi vê ribê qusirê min av ke? Tu kê ser çi vê ribê Xudan ji min re hori bike e emîn bim? E terkîz kim ser dawê xwe. E terkîz kim ser xizmetê xwe. E terkîz kim çavê min li ser te bê Xudan. Ne li ser tiştê erdê bê. Bi rastî em ê teze hatin vê dinê û em ê teze jî vegerin. Kesek ji me tiştekî bi xwe re nabe. Bes tu qerar dikê tu ji alemê re bişuxilê lê tu ji heyat ebediyê re bişuxilê. Du dar pîşê te hene. Darek cesed e, tu dixwazê tu tim jê bixwê û darê heyatê heye. Tu dixwazê tu ji kîjanê bixwê? Heyatê te di ku derê de? Tu ne ji tu ne ji Xwedê pirtir ji qiçikê xwe hez dikê. Wî don te. Û hewê kefaletê gêndiya rake. Bes te emîn be bi gênda re. Û pîşê qiçikê xwe e'lan ke. Milo meşîetê te be ya Xudan. Ne ê me be. Em wekî te nizanin. Milo meşîetê te be. Min xem xoriya salê têkê çi bibe? Mumkin tu vê sal Mesîh te bibe. Tu çi zanê? Mumkin tu li cîkî din bê. Tu çi zanê? Bes cî tu lê bê Mesîh li we derê ye. Mil hav sîqetê te be. O çiqas xweş e tu ji kinîsê derkefê. Hano heys û ruh Reb hunak hurrî ye. Tiştê di fikirê te de, tiştê di mîjî te de, tiştê te qiswet xuribî tu bêjê medem ez bi Mesîh re me natirsim. Î sirtu fî wadî zillil mewt la exafu şerren li'enne asake we ukkazike huma yu'ezziyanî. Heger ez di gelî mirinê de bim ez natirsim li'enê tu bi min re ye. Ez dixwazim ez ber tu înan dike vê gotin. Tu înan dike vê gotin. Tu înan dike vê gotin. Ge tu înan dike e'lan ke di malê xwe de. Di tirs û xem û musteqbel û çûndinê Efrîn û filan madem Yesûa bi te re ye. Wî musteqbel diye, te nediye. Bi destê Mesîh bigire. Tu çûyî ku derê, Mesîh bi xwe re bibe. Vî Mesîh mar e. Vî Mesîh mirin e. Vî Mesîh şevreşî ye. Îro el pîşê te sekinî me ev vê gotin dikim, Kurê Mesîh di heyatê min de kirî ez nikanim înkar bikim. A Xudan ez te spas dikim ser peyvê te yî pîroz. Ez te spas dikim ser vê sibê ser xok birokê me. Ez te spas dikim ser hudûrê te. Xudan tu li ber me bielimîn em bi te re emîn bin, mişwarê me bi te re. Her kes ji me Xudan tu vê re hur bike ge çi zeîfbîn heye di heyatê me de bi şekil şexsî tu me re hur bike em emîn bin çavê me li ser te bê Xudan û çavê me li ser dawê bê. Lanî te em ixtiyar kirin miştê em milûk we kehene lîllah ebîne. Te ne em ixtiyar kirin manê alemê lê te em ixtiyar kirin manê xwe. Em ji te re biêşin Xudan. Bi navê Xudan Yesûa El Mesîh helmê dikim. Ku em çepkê ji wî re lêxin plîz ji hindir dilî xwe de. Yeko no ji dil de ji dil de ji dil de ji dil de ji dil de. O hallelûya. O hallelûya hallelûya. Heftok pîroz bê.